Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou a rairai ki na mataveilewai ena yakavi edaidai e tolu na vakailesilesi e cake ni Fiji Times, o Anare Ravula, Fred Wesley kei Hank Arts. Ratou beitaki na tolu ena cala ni veivakacacani, ia ratou sa bele mauti ni oti na nodratou rairai ki na mataveilewai. Dua tale o Josaia Waqabaca, e dua na lewe ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji Labour, beitaki ena cala vata ga, ia e bele mauti ni oti na nona solia na nona ivolatara ni curu vanua. Ratou beitaki ena ruku ni Crimes Decree ka semati kina dua na itukutuku e tabaki ena niusiveva taukena na Fiji Times, oya na iLalakai, ena ika27 ni siga ni vula o Epereli, ka toqai toka vaka oqo ena noda vosa. Ko ira na Musulomani era sega ni taukei kei Viti, sa ira na lawalawa oqo era curu botea na vanua eso, ka dua vei ira ko Bangladesh mai Idia, ka ra veivakamatei kina, kucuvi na nodra yalewa, ra vakararawataki na gone me yacova sara ni ra sa lewa, ka sa nodra tu edaidai. Ena qai rogoci tarava tiko na kisi oqo ena ika31 ni siga ni vula oqo. Tomani na nodrau cakacaka vata na matabose ni ilavo musuki kei na ministry qarava na bula raraba me baleta na veisoli ni tukutuku ena vukudra na qase era vakaivotavota tiko ena veivuke ni matanitu. Na kena mai vakavoui nikua na veidinadinati oqo e vakadeitaki kina na nodra vakaivotavota kece na sa sivia na 70 na yabaki ni nodra bula ena ilavo vakarautaki, se na Aftercare Fund, se Superannuation Fund, se na Social Pension Scheme. Sivia ni 20,000 na qase era vakaivotavota ena 50 na dola dua na vula, sa dau tauri tiko mai, okati vaka Social Pension Scheme. Ia na nodrau mai cakacaka vata na FNPF kei na Social Welfare ena laurai me kua ni dua na qase e rua tiko na iwasewase ni lavo e ciqoma. Sa vakadeitaka na tabana ni ovisa ni nona mai leqa na marama e tauvegavega mai Ba e nanoa e okati vakalaba. Tukuna na turaga ni ovisa Luke Navela ni ra na biuta vata na vaqaqa tiko na kisi oqo na kena veika vakaivola me rawa ni matata kina na vu ni leqa. Ia na vo ni tukutuku ena qai vakasavui ena gauna sa na cava kina na veivaqaqai. Ki na qito, dua na cauravou bau vakasakiti na nona iqitoqito ka laurai ni vakadeitaki koya ena veika e dau kilai tani kina, oya o Jasa Veremalua. Dua oya na nona curu botea na ilati ni tataqomaki, vaka kina na nona dau taura liga e dua na polo ena gauna e cicivaka kina, kei na nona sega ni via kila tale e dua ena gauna sa gutuwa kina me laki tabaka na polo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Nanuma tiko ena Bula FM kei na Radio Fiji One, rawa mo na rogoca kina na matata ni tukutuku oqo. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.